pinapanayam ni Congressman Edgar Mary Sarmiento sa Teleradyo Balita, naghatag siya updates mahitungod sa executive meeting sa tunaglabay ng Webes, ika-21 adlaw sa Oktubre 2021, kaupodan mga representante sa DOTR, LTFRB, DOE, mga lideres sa transport groups, Northern Samar 2nd District Representative Jose Junong, Representative Arlene Brosas San Gabriela Party List, Representative Franz Castro San Act Teachers Party List, ngan Representative Ferdinand Gaite San Bayan Muna Party List, nga kundi inarampangan ang hatag as na presyo san petrolyo dinhi sa Pilipinas ngan an maihang nga paghatag san subsidiya san mga driver ngan operators san EDSA Busway. Iyaman tagin utro kung paanalo nakaapekto ang paghataas ng presyo sa sektor sa pagpubliko ng sarakyan nga kundiin naka-experyensya sira sa pagkawara sa pangabuhian tungod sa mga quarantine measures kaupod ang pag-iban sa kapasidad sa mga pasaheros. Dugang paniya, tanan sirang umatinder sa katitirok ang umabuyon sa desisyon nga magsurat resolusyon nga mag-aaghats sa iba-iba nga ahensya pag-implementar sa subsidy program may sunod sa Pantawid Pasada Program nga na-implementar sa tuntuig 2018 ngadtong 2019. Labot pa sana, partiliwat sa ira na harampangan ang cash subsidy sa mga drivers ng operators sa EDSA Busway nga kundi nakikikoordinar sira sa Land Bank of the Philippines pagtuhay sa subsidiya nga naapektuhan tungod sa pandemya. Sumat pa ni Congressman, naharampangan nira ang House Bill Number 9468 o ang tinatawag nga 30-Year Transportation Infrastructure Roadmap nga nagtatalinguha may isa batas ang 30-Year National Transportation Infrastructure Program nga magsisiguro sa pagpadayon sa nga tanan nga pinunduhan ng mga proyekto paninfrastruktura din ni sa ato nasod. Mauini si Bea Erika Paharito para sa Siplat Updates.